Hello, my lovelies. Nada wins. Are y'all ready for episode 7 of Me Something Noi Kunti? I'm very sad because that means we have 3 episodes left. Because, like, what the fuck? Look, I'm in praying and imploring. I will sign a petition. GMMTV, can we get some of these DVD box sets back? Because I'm gonna need this one on a DVD. ASAP. I already know it. But yeah, I cannot believe we're on episode 7 of Me Something Noi Kunti. I'm not ready. I'm not ready. As you guys can see, Steven and Prapun is here, our godson, our grandson. Did you see? I know some of y'all woke up the day, I think it was on the day of Christmas or the day after Christmas. I'm not sure. I can't remember if it was Christmas Day or Christmas day after Christmas. I'm pretty sure it was Christmas Day though. Our baby has a voice now, is talking. I'm so proud. I'm so excited. I cannot wait to see more. But yeah, we're just gonna go straight into this. Last we saw, our babies were kissing. Peach got a whole ass dark room as a present, which is insane. I did see a comment. I believe I saw a comment from Puin today, which I think I replied to, where he was just like, y'all prepare yourselves, but also like you've been warned, basically us to like keep it down a notch. Like, I'm assuming he's saying, if I remember correctly, and y'all know I have like the mind of a goldfish, I can't remember shit, but it was like basically like y'all gonna have to touch some grass in this episode. So I'm like, what do you mean? Like, what do you mean? Y'all know I'm a hot mess. I'm a hot mess. But anyways, without further ado, let's just get into Misa Tenoy Kunti, episode 7, and see where we're at. My prediction is that I do think that Look Pop, is that how we say Bonnie? Oh, my wife. Name. I believe in this one she's finding out, or she's going at the end of her. I definitely feel like they're gonna be trying to hide it, but she's gonna end up finding out. And then Tread. I think Tread is Stamp's character. I think he's gonna be flirting because he definitely has a crush. I'm curious if we're going to see Ran and Tawan in this episode, but if we don't, that's okay. I mean, I would enjoy seeing Perth and Tenda, but if not, that's okay. I'm just ready to get more into the story. Also, we're gonna get a little bit more back. Or Kunti's gonna know a little bit more of Peach's backstory, along with his sister. So I'm very excited for that. That was way too low. ในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือหนังสือมอบอำนาจโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง Wait, I'm assuming it's for the fucking wait. บ้าหรือเปล่าคุณทำอะไรคุณช่วยปรึกษาผมก่อนได้ไหมคุณเล่นซื้อตึกทั้งตึกนั้นแล้วคุณโอนมาให้ผมเนี่ยนะของไม่ใช่5 บาท 10 บาทนะคุณและที่ดินตรงนั้นน่ะเป็นแสนในช่วงอุปกรณ์ในร้านนี่คุณทำแบบนี้ไม่ตลกนะจะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลตึกที่นี่ลำพังแค่ทำงานที่อาร์เซนี่เนี่ยผมก็ไม่มีเวลาจะนอนแล้วไม่ตลกนะคุณเหตุผลของคุณคืออะไรไหนคุณลองว่ามาสิ Oh, I hope he gives you reason that's gonna make you melt. Please. ก็ที่นั่นมันมีความทรงจำของเรา2 คนเต็มไปหมดเหตุผลอะไรฉันจะไม่อยากเก็บมันเอาไว้เหตุผลแค่นี้ไม่พอครับแต่ว่าทางนี้ผมรับมันไว้ไม่ได้จริงคุณมันมากเกินไป Like a little puppy. เคี้ยวอ่ะเปลี่ยนร้านนั้นมาอยู่ภายใต้อาร์เซนี่แทนแล้วเอาคนของเราเข้าไปบริหารครับบอสแต่ให้พีชได้ฟรีตลอดชีวิต Peach is like คุณเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมมีสายเข้า Oh, I forgot about Ms. Mint. Okay, really quickly before this suit. Miss Mint, one, I love that the minute he got on the phone, he was expecting to be like, babe, you got me a building. And he was just like, what the fuck are you doing? Like, why are you buying me this shit? Like, why are you wasting this money? I love it. I love it so much. I love that Peach is the only one that can be like, get a grip. Honestly, this is for the fans too, because I feel like we're all, every week, we're just like simping, dying, just overly like loud and just like just loving it, and we have to also get a grip.
That being said, though, I didn't say this in the last reaction, and so, Nadawan/Lovely in the comments did say this, and I was like, "Per," because I thought it, but I never said it, and so I want to give them a shout out. I apologize because I don't remember the commenter's name, but they were saying that they they were saying that Peach has really good taste. Agreed, because Miss Mint, she's gorgeous, and then Pun, gorgeous. So like. Good taste, you know what I mean? Anyways. เมื่อไหร่พีจะรู้สักทีนะว่าเงินของฉันเนี่ยเอามาเรียงต่อกันจนใหญ่เท่าฝาบ้านได้จริง Come on, give us like so I love it. It's the giggle for me. I love it. Also, if my eyes look a little puffy, you guys, I just watched before this. I had to do this the opposite way. I watched Beside the Sky prior to this, and had me going through it. Lovely. I'm loving what I'm seeing, but for sure, I had to buy. I have a whole, just because that series was starting, I was like, yeah, just to be on the safe side. If y'all were here for my Magic Prophecy reaction, I swear to God, every other episode I was like crying for what some reason. And so when Beside the Sky was starting, I was like, yep, definitely gonna have to have that one for that. So yeah, so if my eyes are a little puffy or I look a little red, that's why. But I was like, you know what? I'll have to do Misate no Kunti like afterwards because it's gonna put me in a happy place. Micro. จริงๆแล้วรอเจ้านายมิ้มกลับมาจากญี่ปุ่นก่อนก็ได้นะค่อยนัดกันทีเดียวไม่อยากเจอเราขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่แบบนั้นกลัวมิ้มเสียเวลาเราก็จะคุยแค่เรื่องงานไม่ใช่เหรอแล้วแต่พีทเลยก็ได้ No, Miss Ma'am. อีกอย่างพรุ่งนี้เรามีประชุมอ่ะกว่าจะเสร็จก็เย็นๆเลยหรองั้นเดี๋ยวเราทักไปอีกทีนะ The reason I'm laughing is because I feel like that editing was smart choice PX, because it was just like fans being like, don't come in here, Miss Ma'am, don't come in here and ruin our good time. So it's just like bam bam. You just like in your head we're thinking like, Miss Ma'am, don't even try to get back in these good graces, don't try to get back in there with Peach. Peach is moving on and he got himself a good ridiculous man. You know what I mean? Well, he's a mafia boss or son of a mafia boss, so like it's dangerous, but you get what I'm saying, like overall. So we're all like, don't you do it. So I just thought that was a good transition. ตระกูลโชเฮติดต่อมาอยากขอเข้าพบคุณทีครับใครเป็นคู่ค้าอาวุธของอาเซียนีลูกค้ารายใหญ่ของคุณท่านมีอิทธิพลอยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ลูกชายคนเล็กของตระกูลจะเข้ามาทำธุรกิจที่ไทยครับเลยอยากจะขอเข้ามาทำความรู้จักกับคุณทีเอาไว้ครับไม่จะเป็นนายก็รู้อาเซียนีที่นี่ไม่เหมือนที่ของแดดฉันไม่ได้มีปืนเอาไว้ขาย He always looks so good. That's was. Why was she holding it like that? พับไปทำอะไรมา She's tired. She's tired from work. Oh, I love it. That's gonna be merch. แล้วพี่พีทไอเทนน่ะมันทำงานดีขึ้นก็จริงแต่กว่าจะดีขึ้นได้อ่ะพับแทบไม่มีเวลาทำงานตัวเองเลยเนี่ยแต่งรูปไม่ทันเหรอคะงั้นเดี๋ยวพับขึ้นไปอาบน้ำนอนเลยที่เหลือเดี๋ยวเสกให้จริงเหรอคะพับอยากถวายเงินเดือนทั้งหมดให้พี่พีทเลยแต่ถึงถวายให้พี่ก็ต้องเลี้ยงหนูอยู่ดีใช่ไหมคะ
รู้ใจไปหมดเลยนะคะเนี่ย อย่าเรียกว่ารู้ใจเรียกว่ารู้ทัน I love them. I love their shades of blue in this too. I love it. พับไม่อยากทำงานแล้วอ่ะแฟนพี่พีทคนนั้นรวยปะให้เขาเลี้ยงพวกเรา2 คนเลยไหวไหม ยังไม่ใช่แฟนซะหน่อย ว่าที่แฟนก็ได้เขารวยไหมอ่ะ ก็พอมีพอกินน่ะ He has enough to get by is an โอ้ understatement. ไรอ่ะ รีบขึ้นไปอาบน้ำนอนได้แล้ว ก่อนที่พี่จะเปลี่ยนใจ ถ้าพี่พีทเปลี่ยนใจพับตายแน่ไปดีกว่าขอบคุณนะพี่พีท What did อย่า this? วิ่ง I เดี๋ยว want to know what the cup said. พอมีพอกินที่แปลว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่หมดอ่ะ Facts. Oh, the sticker. Also, really quickly, I know this is a PX thing because he did vice versa as well. Or it might be just his team. I'm not sure. I love the color choices that in every episode. Like the blues are very outstanding in this one. Oh. I never miss my shot. That's what it says. Got it. Oh, he looks amazing. Both of them. คุณมาทำอะไรบ้านผมแต่เช้าเนี่ย Wait, what did he say? I was just distracted by the pants. คุณมาทำอะไรบ้านผมแต่เช้าเนี่ย ตัวพี่ลึกพี่ลั่น ขึ้นกลางๆชอบกลอีกแล้วนะ He's like, sir, calm down. ก็ผมใส่ชุดนี้นอน It is. It's our ผมไม่ได้ใส่ให้ใครดู grandma. ที่ไหนล่ะและอีกอย่างคนที่มาบ้านผมเช้าขนาดเนี้ยก็มีแต่คุณเนี่ยแหละ It's the way he's smiling. มีแค่ฉันงั้นเหรอ Oh my god. Boy, go touch some grass. He's like, where are my ฉัน shoes? หายไปไหน ฉันเลยปลูกคุณจะที่ไหนล่ะมันคงพัก พี่พีท He forgot his sister was there. I forgot. พับเรื่องมาแล้วนะวันนี้นอนเถอะไม่ต้องไปส่งหรอก คุณรอมีของจริงนะไปแบบไหนโอ้ไปแบบไหน The way he did those. มายืนทำอะไรหน้าประตูอะ พอดีตะโกนลงมาก็เลยเปิดประตูให้หนูนี่ค่ะ That wide? แต่ว่าพี่ไม่ได้ทำข้าวเช้าไว้ให้นะพักไปหาอะไรกินที่ออฟฟิศนะ ได้ค่ะเฮ้ยรถมาแล้วพับไปก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดินไปส่ง I would be like, ไป the fuck is wrong with you? ได้ค่ะ บายครับ Oh my god, I love this. Just thank you. Just thank you for this blessing. If you guys have these pants, are they like it's hiding in the bushes for me. How would he even have that? โชคดีนะ ที่คุณโม่เขาไม่ได้จอดรถไว้หน้าบ้านนะไม่งั้นนะ ตายแน่ รัชกรกับฉันเคยเจอกันแล้ว เจอที่บ้านกับเจอที่ออฟฟิศไม่เหมือนกันนะคุณ กระต่ายตื่นตูม ถ้าพับเห็นว่าคุณมาบ้านวันเนี้ยพับได้ช็อกตายแน่ แถมเอาอาหารเช้ามาให้อีก แล้วเมื่อไหร่จะบอกคุณรัชกร เรื่องของเรา เฮ้ยคุณพับมา คุณลงไปนอนก่อนนอน How tell me how this works. Tell me how In what way does this work? I'm sorry, y'all. But why like he's so far up, like it just looks weird. Like if I was his sister, I'd be like, what the fuck are you doing? Also, isn't his shoes back out? ดีนะวันกลับมาทัน I'd be like, are you planking? นอนข้อมาพี่พีท ไม่ดีว่าหลังอะ เดี๋ยวพับเหยียบหลังให้ไหม ไม่เป็นไร Walk on your back is crazy. On a couch? Like you would need firm งั้น floor. ฝันดีนะคะลูกพีท ไม่ลืมอะไรแล้วเนาะ บ๊ายบาย I need his sister to be like, I saw them shoes, but I was ignoring. It's the fact that he's out. You notice the blanket's also blue? It's the fact that he's on top of this man. Kunti is gonna die.
Okay. My reaction was ridiculous. Let me also get a grip. Come on, waist grab though. ลูกพีช หิวข้าวไหมเนี่ยคุณ ลูกพีชลูกพีชทำไมหัวใจฉันมันเต้นเป็นชื่อเธอลูกพีช คุณงั้นผมขอไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวมาร อได้ทั้งชีวิตฉันก็รอได้ Oh my god. Oh, I love Kunti. โมกฉันมีงานด่วนให้นายทำ He's so fucking และนายมีเวลาแค่20 นาที It's him still having a fucking piece of bush. But when I hear that song, I think of Parker. คุณ Dad getting an A peach pillow is insane. Where the fuck would he have 20 minutes to go get that from? อะไรอ่ะ ชอบไหมล่ะ I'd be like, you look. เรียกผมว่าพีช ลูกพีช พีช ลูกพีช ผมบอกว่าพีชไง ลูกพีชหรืออยากจะให้ฉันออกเสียงชอช้างชัดขึ้นก็ได้นะ ลูกพีช I'm dying. พีช Did they drop these photos? I feel like they. I hope when this. พีชคุณกวนผมปะเนี่ย Yes. Him wearing. พีช He looks so คุณจะ ridiculous. ไม่ถอดจริงดิ He looks เขา ridiculous. สรุปคุณมาบ้านผมทำไมแต่เช้าเนี่ย ไม่ทำงานเหรอ ก็มารับเธอไง I'm sorry, I need a minute because like he looks like I can't even take him seriously. I love it. Kunti makes my Saturdays so much better. This character is a goof and I love it. I'm trying to think, was he as yeah, there's a difference, but it's fine. I love it. I love what they've done. I'm hoping that in the photo that he took, that we have Peach/Puin doing his signature like judgment face. I hope so because that will become a wallpaper on my phone 100%, if not the wallpaper. นี่มีประชุมโปรเจกต์สปริงไม่ใช่เหรอ ตั้งบ่าย2ผมเก่าก็จะหลับอีกสักตื่นนะค่อยไป คุณไปก่อนเลย ฉันรอได้ คุณทีห้ามเสียงานเพราะผม ดุจัง ไปได้แล้วครับ I love that he calls him strict, but I'm sure his dad is worse. ก็ได้ มีกาแฟอยู่ในตู้เย็นนะ เอาไว้ดื่มตอนเธอตื่น คุณจะไปชุดนี้จริงดิ Oh my god, I want him to go into work that way. Just so that people be like, what the fuck? We can put it on his head. คุณ Not us getting a cute romantic moment with this fucking pillow. They better sell this. No, but why does Puin look so cute with this on? Ah, no! อีกไม่กี่ชั่วโมงกูจะได้เจอกันแล้วนะ ภาวนาให้ใจฉันมันไม่ขาดไปซะก่อน I feel like, wait, get out of my face. ไปนั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา I can't take them seriously with these. ของฝาก จากไหน ก็
ตอนที่เราไปเที่ยวทะเลด้วยกันเนี่ยแหละวันแรกผมไปเดินตลาดแฮนด์เมดมาเห็นอันนี้เลยคิดถึงคุณอ่ะ คิดถึงฉันเลยเหรอ คุณเลิกจับใจความแค่สิ่งที่คุณอยากฟังได้ไหม Can ผมพู you ดตั้ง stop? เยอะนะ Can you stop picking up what you want to hear? I love it. Oh, that's so cute. พอดีผมเห็นแล้วเคลือบแก้วอ่ะมันก็เลยต้องรอให้แห้งร้านเขาก็เลยต้องส่งกลับมาอีกทีขอโทษที่เอาไว้ให้ช้าเนี่ย The man's gone. Man's gone. You know those chibis that people always like to put of like the babies like being like ว่า kissing กันว่าเสียงกระดิ่งลง or kissing or like being very clingy to or whiny. There's ones for like specific pairings at GMM, but there's one that's like they've done that each little chibi video is a couple. Like 100% I need to see one for Kunti and Peach because that is them. Like Kunti is so far gone. Stand up. Like everything. Also, we better GMMTV. The cup, the peach hat, the slippers, and this little like ornament chime. They better all go on sale. I would buy that. I would put the chime in my car to be honest, rather than like out. เขาว่ากันว่าเสียงกระดิ่งลงมันจะทำให้คนเราใจเย็นลงและมีสติมากขึ้น Not his name also in it. ลองไปแขวนดู Oh, he said that though. His handwriting is ฉัน nice. ด้วยเหรอ Oh, I thought he said it. ของคุณทุกชิ้นจะมีสลักชื่อคุณไว้ไม่ใช่เหรอ ของทุกชิ้นของฉันจะมีคำว่าธีรกิจเครีสลักไว้เสมอฉันชอบมากเลย ขอบคุณนะลูก How the fuck did he pass out that quickly? Who falls asleep? Never mind. Before you guys say who falls asleep that quickly, I know someone who falls asleep. My best friend falls asleep like that. We'll be mid-sentence and she's... And I'm like, damn, girl. Like, my best friend falls asleep like that. He really fell asleep with this thing in his head. It's so ให้ cute. หัวใจได้พัก ร่างกายได้ฟื้นฝันดีนะลูกพีช I think they actually have a photo of like Poon actually falling asleep with this on his head. I bet you it's because it's warm. That's that's how deep you have to be in sleep to not wake up from writing. Come on, getting branded. Oh, I like the way he wrote the K. ถูกแล้วล่ะ ของทุกชิ้นของฉัน จะมีชื่อฉันสลักไว้เสมอ Oh my god, imagine if his sister comes home and sees him sleeping and sees that. He looks so ห้องป cute. ระชุมพร้อมแล้วนะครับ ฉันมีเรื่องปรึกษาหน่อยซิโม ครับบอส ฉันควรแขวนไว้ที่ไหนดีอะถ้าแขวนไว้ที่นี่ ตอนกลับบ้านก็จะไม่เห็น แต่ถ้าเอากลับบ้าน ตอนมาทำงานฉันจะทำยังไงอะ ซื้อเพิ่มอีกอันหนึ่งสิครับ ฉันไม่ได้ซื้อเองหรอก พี่ซื้อให้นะ He's gonna be like, อันที่จริง มันพิเศษกว่าปลาหมึกพวกนายตั้งเยอะ
Sir ก็แสดงเห็นแล้วสินะว่าสำหรับพีทฉันไม่ธรรมดา ไปประชุมกันเถอะครับ มีเพนชื่อฉันด้วยพีทบอกว่าเขียนเองกับมือด้วย บอสครับ นอกจากจะถ่ายรูปสวยแล้วเนี่ย ลายมือก็ยังสวยมากเลยอะ มีความรักได้ แต่อย่าให้เสียงานเลยนะครับ ฉันชอบมันมากเลยละโมชอบมากจริงๆนะ I love Buck's like Did he get on your forehead because you fell asleep? Be dead. Or he's just gonna see it. No, it didn't get on his forehead. Who looks that good after taking a nap and falling asleep? เขียนชื่อฉันไว้ด้วยเหรอ จำได้ว่าของคุณทุกชิ้นจะมีสลักชื่อคุณไว้ไม่ใช่เหรอ Oh my god, please be bashful and กระ shy. ดิ่งลมมันต้องแขวนนะครับ He's just fucking gonna hold on to it for the rest of his life. ใกล้เวลานัดพีทหรือยัง บอสจะถามคำถามเดิมทุกๆ5 ทีไม่ได้นะครับ He's so done with it. I love it. นั่นมันเด็กไม่ได้ Because he is a little bit of a kid. It's you loving it. And it's you loving it and not taking the marking off. Miss Ma'am, are you okay? เจ๊เป็นอะไรเนี่ย เดินไปเดินมาแล้วก็บ่นปวดเข่าอีก หมอบอกใกล้เสื่อมหรือไม่เหรอ Wait, what? เจ๊เป็นอะไรเนี่ย เดินไปเดินมาแล้วก็บ่นปวดเข่าอีก หมอบอกใกล้เสื่อมหรือไม่เหรอ ก็คุณโมกอะแจ้งว่าให้เปลี่ยนประชุมสปริงเป็นที่ห้องประชุมใหญ่ งั้นเดี๋ยวพักเธอบอกพี่พีทให้ ห้องประชุมเล็กไม่ว่างเหรอครับ ว่าง เอ้าแล้วทำไมไม่เปลี่ยนนะเจ๊ เพราะว่าบอสจะเข้าประชุมด้วย Everybody's terrified of him. I'm dead. Look at their freaking reactions. Poor Trent too is like, what? Oh god, I'm scared. Watch the sister pick it up there, maybe. I don't know. I'm nervous, but also very, very excited. He said, I'm stressed and pressed too. The under. เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะที่บอสนะคะเข้าร่วมประชุมอัปเดตในครั้งนี้ด้วยค่ะ Oh, Kunti. Oh my god. ที่บอสนะคะเข้าร่วมประชุมอัปเดตในครั้งนี้ด้วยค่ะ Sometimes he gives me secondhand embarrassment, but at the same time he doesn't. Oh my god. งั้นดิฉันในฐานะหัวหน้า Sir, นะคะขออนุญาต I need Mark to เลย like. แล้วกันนะคะ Thank you. Oh my god. น่าจะแปลว่าเริ่มได้ สปริงค่ะ เป็นโปรเจกต์ย่อยที่ 3 นะคะของ All Season One Word ค่ะ ในครั้งนี้ค่ะ เรายังจะได้น้องอารันนะคะ ที่เป็นแบรนด์ Ambassador ของเรานะคะ Sir. แบบหลักเช่นเคยค่ะ แต่เนื่องจากตอนที่เป็น Special Sense I need him of to be like- Collection นะคะยอดขายที่ใช้ในแบบคู่ดูจะเป็นที่น่าสนใจมากกว่า ตอนนี้ค่ะเรากำลังเลยหาได้แบบอีกท่านหนึ่งค่ะที่กำลังเป็นกระแสนะคะมาถ่ายคู่กับน้องอารัน ซึ่งถ้าเราหาได้แล้วนะคะ ยังไงจะรีบมาอัปเดตนะคะบอส มีอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงค่ะจากโปรเจกต์ที่แล้วนะคะ ในโปรเจกต์นี้ค่ะเราจะได้น้องพีทนะคะ กลับมาเป็นตากล้องหลักให้กับเราค่ะ แล้วก็จะมีน้องเทนนะคะมาเป็นผู้ช่วยน้องพีทอีกทีหนึ่ง Oh god. ต้องมีผู้ช่วยด้วยเหรอ
I needed to. ผมว่าผมเริ่มจากการเสนอไอเดียก่อนดีไหมครับ ดีเลยค่ะ ดีเลยค่ะ Also, stamp looks amazing. I cannot. No, I can't. I'm such an embarrassment. I can't. This man is too fucking much for me. We can't be the only ones that are like. เนื่องจากในคอลเลกชันนี้นะครับผมคอนเซปต์ของเราคือสปริงนะครับผมอยากจะเชิดชูความเป็นธรรมชาติดังนั้นรอบนี้ผมอาจจะขอไม่ถ่ายในสตูนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่าย outdoor กัน I'm done. Oh my god. That's so shit. I would be so embarrassed. เห็นด้วย I would be like, look, if we're gonna be together, I need you to like ไอเดียของเธอดีมาก yeah, please. Oh เย็นนี้ I กินข้าว love กันไหม ผมพรีเซนต์อะไรไปบ้างไหนคุณลองรีแคปให้ผมฟังหน่อยสิ Ooh. Clock him. คุณไม่ฟังผมด้วยซ้ำอ่ะคุณมัวแต่มองหน้าผมในห้องประชุมคุณอย่าทำแบบนี้สิงานการคุณเสียหมดนะแล้วอย่างเดี๋ยวคนอื่นเขาก็สงสัยหมดด้วย I mean, at this point. He was staring at you for like the whole like เย็น 7. นี้อยากกินอะไร อะไรก็ได้ ขอธรรมดาแล้วกัน Ramen. Min? 1 ทุ่มเจอกันร้านโปรดเธอเพื่อเวลาประชุมเสร็จ คุณทีพอดี ฉันได้มุกจองร้านไปแล้ว ไปรถใครดี ฉันหรือเธอ ผมว่า ผมอาจจะไปกินข้าวด้วยไม่ได้แล้วอะ Aw. He always looks so heartbroken and just oh my god, come sir, มี calm เหตุผล down. หน่อยสิคุณ Fat for real though. Be เธอ reasonable. รับปากฉันแล้ว He's such like ผมขอโทษ still a kid and I love it. ผมเข้าใจผิดเรื่องวันนัดอะผมมีคุยงาน แต่ของเราแค่กินข้าวอะมันนัดใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ตามใจเธอ ผมถือว่าผมอธิบายแล้วนะ เพราะงั้นผมไม่งอนะ นึกว่าพี่พีทกลับไปแล้ว เรียกพับมามีอะไรหรือเปล่าคะ เมื่อกี้นำเสนอโปรเจกต์บัสก็ดูชอบนี่พี่พีทเป็นอะไรคะ เรื่องความรัก ต้องใช้เหตุผลหรือความรู้สึกมากกว่ากันหรอ ทำไมถามงั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ พอดี พี่ลืมว่ามีนัดคุยงานตอนเย็นน่ะ ก็เลยรับปากไปแล้วว่าจะไปกินข้าวกับเขา พอไปไม่ได้ เราอธิบาย เขาก็เลยโกรธ แล้วไงต่อคะ ก็ไม่ได้แล้วไงอ่ะ แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจ อืม คนที่แพลนไว้แล้ว พอแพลนล่ม มันก็ต้องเฟลเป็นเรื่องธรรมดา เขาคงไม่ได้โกรธหรอกมั้ง อาจจะแค่งอน The man sulks all the time. No. ก็ต้องเวทดูอะ งานก็สำคัญกว่าสิคะ ไม่ใช่ หมายถึงก็ต้องเวทดูว่า อะไรที่เทแล้ว จะไม่เสียใจที่หลัง แล้วก็ที่พี่ถามตอนแรกว่า ความรัก ต้องใช้เหตุผลหรือว่าความรู้สึกมากกว่ากัน ถ้าถามพลับใช้ความรู้สึกมากกว่านิดนึง Yeah, I was gonna say you don't really. Sometimes you can't be ทำ reasoned. ไมอ่ะ You just feel how you feel, regardless. ก็ความรัก มันคือความรู้สึก Regardless of like if you're logical, right? You're like, oh เพราะ yeah, มัน no. รู้สึก
sometimes you just can't เธอ help รับไหม it. คะ Your feelings are your feelings, just come out. Just the fact that you're questioning it is already saying that this means a lot to you. That he means a lot to you is what I mean. But I'm so sulking. I love it. มีอะไรทำไมถึงชอบกัดปากนั่นนะ ฮัลโหลมิมขอโทษนะที่โทรมากระทันหันนะพอดีเราอ่านข้อความมิมแล้วเข้าใจผิดนิดหน่อย ขอเลื่อนนะวันนี้ไปก่อนได้ไหมติดธุระด่วนอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารับงานของมิมเป็นการถ่ายโทษแล้วกัน โอเคไว้เจอกันครับ He's gonna be like, who's Mim? เย็นนี้ผมว่างแล้วนะ What a puppy. I love it. He's just not Scooter. You could have just said, oh. คุณ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเห็นหรอก ถ้าใครเข้ามาตอนเนี้ยเดี๋ยวฉันจะสั่งควักลูกตาให้หมดเลย มีเรื่องที่จะต้องบอกอะ After balls. จริงๆมิมเขาไม่ใช่แค่เพื่อนเขาเป็นแฟนเก่าผมอะแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะแค่เพื่อนร่วมงาน ผมไม่ได้อยากให้คุณมารู้ทีหลัง หรือว่ามารู้จากปากคนอื่นนะคุณโอเคใช่ไหมถ้าผมจะทำงานกับแฟนเก่าโอเคคุณไว้ใจเธอ That's the most reasonable he's ever been. I honestly thought he was gonna be like, excuse me, and get up, but he didn't. I love it. Per, you're learning. Kunti's view. Wow. ถ้าคุณพีทรู้จะไม่โกรธเหรอครับ ฉันไว้ใจพีทแต่ไม่ไว้ใจคนอื่น She looks มนต์ปริ gorgeous. ยา เคยคบกับคุณพีทช่วงมหาลัยครับ จากข้อมูลที่ได้มาเธอเป็นแฟนเก่าที่คบนานที่สุดครับ แล้วติดต่อกลับมาทำไม คุณมนต์ปริยาทำงานเป็นเลขาให้กับผู้บริหารธุรกิจบันเทิงที่เพิ่งเปิดใหม่ครับทางนั้นเขาอยากได้ตัวคุณพีทไปร่วมโปรเจกต์ครับ ฉันไม่ให้ร่วม บอสครับ คุณพีทเป็นฟรีแลนซ์นะครับ การตัดสินใจจะรับหรือไม่รับงาน บอสไม่มีสิทธิ์ไปก้าวไก่นะครับ แล้วฉันต้องเป็นอะไร ถึงจะก่ายพีทได้ ก้าวไก่ครับ นั่นแหละ ก็อาจจะต้องเป็นคนที่คุณพีทอนุญาตให้เข้าไปช่วยตัดสินใจนะครับ อนุญาตให้เข้าไปมีสิทธิ์ Mark, why are you telling อะไร him? กันนะครับ Look, Bob. งั้นก็ไปซื้อบริษัทสตาร์ทอัพนั้นมาไว้ครับ แล้วก็เปลี่ยนมันมาอยู่ภายใต้อาสนีเปลี่ยนมาทั้งผู้บริหาร ทั้งเลขา แต่ก็แบล็คลิสต์ชื่อพีซะ เห็นทีน่าจะทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ ยิ่งถ้ารู้ว่าเป็นอาร์เซนี่ฝั่งนั้นน่าจะยิ่งไม่ยอม เจ้านายของคุณมนต์ปริยาคือคุณทัศยาครับ I knew it. ลูกชายคนเล็กของตระกูลโชเฮที่บอสเพิ่งจะปฏิเสธนัดไปไงครับ ตระกูลนี่อีกแล้วเหรอมันต้องการอะไรกันแน่ โชเฮเป็นตระกูลยากุซ่าเก่าแก่ ที่ตอนนี้ต้องการขยายฐานหน้าไปยังประเทศต่างๆ แต่คุณทัศยะดูเหมือนจะเป็นลูกชายคนเล็กที่แตกแถวเบนออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ไม่ถูกอำนาจควบคุมเหมือนพี่น้องคนอื่นๆนะครับ มันไม่ได้แตกแถวหรอก แต่มันกำลังวิ่งตามหาทางลัดต่างหาก ผมจะจัดทีมคอยคุ้มกันคุณพีทให้ครับ ดูแลชีวิตของพีทให้ดำเนินไปอย่างปกติที่สุด อย่าให้ความเป็นอาร์เซนีไปกระทบความสุขหรือรอยยิ้มนั้นเด็ดขาด ครับ Oh, I like that better.
ส่วนไอ้ทายาทตระกูลโชเฮอะไรนั่นน่ะฉันไม่ไว้ใจ ถ้ามันกำลังเดินตามทางลัดอย่างที่เราคิดไว้จริงๆเดี๋ยวก็คงได้รู้เอง ว่าภูเขาแถบเนี้ยใครคือราชา The way they did that close up, I'm wondering if that was a line from a line, or if it was like referencing a series. Really quickly though, at first, you know how he was like, blacklist him, do this, or whatever, right? I was like, sir, come on, get a grip. Like, you know he's not gonna be happy with that, so don't do that. So I really like that Mox told him. I really thought he was gonna say, you know how he said advise someone who helps him make decisions. I really thought he was gonna go to his sister, but he hasn't mentioned it, so maybe we'll see it a little bit later. But that being said, I feel like she's gonna show up here. On top of that though, that being said, I can understand him now being even more wary before of him being like, because they are the biggest, I think he said the prophet, or either the biggest prophet or the biggest competitor to his family's gun dealing business. And so like him to be worried about Peach, rightfully so, especially now that this the son of the opposite family, I already forgot his name, the son of the opposite family is now in Bangkok trying to do business. I'm sure, especially now that he's rejected his offer for an appointment, I'm sure now he's kind of like keeping tabs on Kunti, and so like by that he might see Peach, and I'm curious to see if that meant he declined Mog being like, we'll basically put like guard detail for Peach, him saying like, no, don't do it, let him live his life as normal as possible. I really love that, because even though he's overly protective of Peach and everything having to do and wants nothing but the best for him, I do like that he wasn't immediately like, yes, you know what I mean, because he knows Peach wouldn't like that. I love that he's like, in a way, he's like, let him have the most normal life he can possibly have, because he doesn't, you know what I mean? I really, really enjoyed that. That looks good, but no one's eating these meats. The salad in the middle looks good too. ชอบบรรยากาศที่นี่ไหม ก็ชอบนะ แต่แค่อยากมากิน ไม่ได้อยากเป็นเจ้าของ แล้วคราวหลังไม่ต้องปิดร้านก็ได้คุณ ถามจริงๆเถอะ ไม่ได้จะห่วงหรืออะไรนะ ทำไมเธอยังต้องรับงานเพิ่มอีก เงินจากอาซูนี่มันน้อยไปเหรอ มันไม่ใช่เรื่องเงิน It's about the project. ผมทำเพราะผมรักอาชีพนี้ คนส่วนใหญ่เกลียดการทำงานกันจะตาย ถ้าเลือกได้ ใครๆก็อยากจะนอนหายใจทิ้งไปเฉย Mood. ผมไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าผมมีวันนี้ได้เพราะอาชีพนี้ Well, I really thought he was gonna bring. ๆ โมบอกว่ากุญแจรถอยู่ในรถแล้วนะ โอเคครับ กินเข้าบ้านได้แล้ว How many ขอบ cars คุณ does สำห he รับวันนี้ have? นะคุณ อาหารอร่อยมาก This is the third car we've seen ไป him ด้วยกัน have. อีกนะ คุณ พรุ่งนี้วันหยุดคุณว่างไหมฮะ นี่อะไร ผมอยากพาคุณไปที่หนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ คุณทีนี่แม่ใหญ่ คนที่เลี้ยงผมมา เข้าไปข้างในกันก่อนเถอะ นี่เด็กๆกำลังอยู่ในช่วงพักพอดีเลยค่ะ ถ้ารู้ว่าพี่พีทกับเพื่อนมาหาน่าจะดีใจกันมากๆ พาเพื่อนเข้าไปข้างในก่อนไป เข้าไปข้างในคุณ Oh my god, look at all those chickens. I hope we get a specific scene from the novel in ม่าน here. ย้ายออกไปแล้วเหรอครับ ใช่จ้ะ ไป
ได้สัก2 อาทิตย์ละ แล้วหมอเป็นไงบ้าง ก็อย่างที่เห็นน่ะ แม่เห็นหมอกยิ้มครั้งสุดท้ายก็ตอนส่งน้องขึ้นรถ หลังจากนั้นก็แทบไม่ได้ยินเสียงอีกเลย Stop, you're gonna make me cry. อันนี้พี่ทีเพื่อนพี่เอง สวัสดีครับพี่ที เป็นไงบ้าง ผมคิดถึงน้อง เดี๋ยวอะไรลงตัวม่านเขาคงติดต่อกลับมาเองแหละ ผมรอน้องโทรมาหาผมทุกวันเลยครับ พี่เข้าใจหมอกนะ เข้าใจจริง น้องอยู่ที่นั่นมีความสุข มีบ้าน มีห้องส่วนตัว มีพ่อกับแม่ จริงๆ ผมก็รู้สึกดีใจกับน้องมากๆ แต่แค่คิดถึง Oh my god, stop, no. Because I cannot see Poon cry. I will cry. No, stop, don't do this to me. อ้าวเด็กๆ ได้เวลาทานอาหารกันแล้วจ้า ไปกินข้าวกันไหมพี่พีทพี่ทีด้วย Oh, I love that he called him PT. ๆ ไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่ตามไป God damn it, why does everything make me cry today? Sweet Jesus. But this would have gotten me regardless if I watched something else anyways. I would have been like crying like a baby.ผมเห็นหมอกแล้วคิดถึงตัวเองเมื่อก่อนนะขอโทษนะที่ทำให้คุณตกใจ เด็กทุกคนที่นี่ ไม่มีครอบครัวกันหมดเลยเหรอ บางคนก็เป็นเด็กกำพร้าจริงๆ ส่วนบางคนก็มีครอบครัวอยู่แล้ว เหมือนผม หมายความว่ายังไง ผมกับพับถูกส่งมาอยู่ที่นี่เพราะว่าอยู่ในครอบครัวที่มีแต่ความรุนแรงโดนพ่อเลี้ยงทำร้าย ส่วนแม่แท้ๆก็ทำอะไรไม่ได้ พี่พีทไม่ต้องกลัวนะ พี่พีทจะดูแลลูกพับเอง ไงจ้า2 คน ชื่ออะไรกันบ้างล่ะ ชื่อลูกพีทครับ ส่วนน้องชื่อลูกพับ เหนื่อยกันมามากแล้ว หลังจากนี้ให้แม่ใหญ่ดูแลต่อนะลูกนะ Pobrecito. ที่เธอเคยกลัวฉัน ก็เพราะเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า ฉันจะไม่มีทางทำอะไรเธอ ฉันสัญญา ผมเชื่อ ผมเลยพาคุณมาที่นี่ โอเคหรือเปล่า ผมเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ18เพื่อที่สักวันหนึ่ง พอพับอายุครบ ก็จะพาเขามาอยู่ด้วยกัน ตอนนั้นพับเขาก็ต้องหลบซ่อนๆ หวังว่าจะไม่มีคนมาถูกชะตาและอุปการะเขาไป ส่วนผมเองก็ยังมีคุณสมบัติไม่พอที่จะรับเข้าไป แต่ผลสุดท้ายก็ได้อยู่ด้วยกันนะ แต่คงจะเป็นเพราะเหตุผลนี้แหละ
ที่ทำให้ผมรักอาชีพช่างภาพนี่แหละชีวิตจริงๆของผม I love that he's opening up to him so ฟัง much. แล้วรู้สึกยังไงหรอ I truly believe that he's never showed this place to anyone. Or very few if he has. Like very, very little. Maybe less than like a handful. เหนื่อยไหม Oh, Kunti. เก่งมากแล้ว ที่ทำได้ขนาดนี้ แต่หลังจากนี้เธอจะไม่ต้องเหนื่อยแบบนั้นแล้วนะ When they have these heartfelt moments, I've like die. เพราะฉันจะเป็นคนดูแลเธอกับน้องไปเอง I don't even think he really needs that. I just think the care that you're giving him and the worry and I love how it's about him. Every answer back that Kunti has done has been like, are you okay? Are you tired? Like, how are you doing? And I don't think he ever gets that answer. Boy, don't you get mad. It's a little kid. Stealing. Sorry. He had me going through it and then อร่อยนะ he tried. ฉันจะไปยี่เธอให้แหลก That's so cute. What a goofball. This is adorable. I'm telling you, no one else could have been these characters besides Pon and Puin. But really quickly, back to what I was getting at. Before we could continue, I love how I love it. I love their progression. The way they go forward on this relationship. I really, really am enjoying. I love how more open Peach has been, and I really, really love. I love that whole scene. I love that Kunti was very much for someone who's never really paid attention to anybody else. I feel like he's very mostly like besides his parents and his, brother, I feel like most of the time when he's just very much in a way like not aware of anything, there are some when it comes to Peach, he is so in tune sometimes to his emotions. Obviously, he's ridiculous and he has his times where he's just like we're not there, you know what I mean? He's like, sir, come back down to earth. But I do love that how quickly Peach has become important to him and how quickly he can immediately tell like, oh, he might need something, you know what I mean? There are times he picks and chooses obviously when he does this, but there are times when it's really, really needed that I just freaking enjoy these two. I enjoy these characters and I enjoy these two acting as these characters. The emotional scene, the watery eyes for Puin and the worry face on Pond during the scene when they were talking with the child, and you can see Puin as Peach, getting before he even asks questions, kind of getting teary-eyed and kind of holding back in front of the child, but also the cut to Pond's like the little worry lines right here, and just he can clearly see in that moment it was like he almost wanted to be like, what can I do to get you not crying? What can I do to relieve you of the sadness that you're feeling? And I love that. I'm curious to see if he's going to do anything, because I love how he was taking kind of open to this new world because of Peach, of the children. Also, I love that he was being cute.
แต่คุณก็เป็นขวัญใจของเด็กๆนะ ไว้ไปด้วยกันอีกนะ ไปกันบ่อยๆเลย ผมถามอะไรอย่างสิ I love that he wants to go back. วันนี้ที่คุณไปอะรู้สึกไงบ้าง ขอบคุณที่ฉันไปรู้จักกับบ้านของเธอ แค่นั้นเองเหรอ จริงๆแล้ว ก็มีเรื่องหนักใจอยู่เรื่องหนึ่ง ว่า แบบนี้ฉันต้องสู่ขอเธอจากใคร คุณ ฉันซีเรียส You กับแม่ใหญ่คนนั้นได้ไหม หรือว่า ต้องสู่ขอเธอจากน้องสาว ผี for real though, y'all are like barely, not even really official yet. เครียดอะไรมาทั้งวัน See what I mean? หรือเธอกลัวว่า He just wants to ฉันจะรัง delete. เกียจเธอที่เธอโตมาจากที่นั่น ไม่ได้อยากคิด แต่ก็อดคิดไม่ได้ ยิ่งรู้แบบเนี้ยยิ่งรักมากกว่าเดิม I love that. He's like, oh god. เด็กแล้วคุณกลับเถอะ คืนนี้ He's gonna ask to ฉันขอ stay. ค้างที่ได้ไหม I feel like he's gonna be like, but not like that. ครับ It's the แต่ที่นี่ไม่ได้มีอ่างอาบน้ำไม่ได้มีบัตเลอร์ไม่มีอะไรเลยนะ but it has แค่ you. มีเธอก็พอแล้ว Hey, I love it. I really thought Sis was gonna find out today. Oh, I love it. I love it. เป็นไงบ้างคุณ ชุดครึ่งๆกลางๆของผมใส่สบายไหม ก็ไม่ได้แย่ Are they about to sleep on this one ass twin bed? Because they're gonna be like this, and I'm gonna be very happy about it. Oh my god! คุณที Oh my god, look how tiny it is. เธอพูดก่อน ขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆนะคุณ Can they cuddle? Please. I ผม beg. ชอบคุณแบบวัน I นี้ beg. Wait, what? ขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆนะคุณ ผมชอบคุณแบบวันนี้มาก Me too. คุณ I love them in this bed. ผมชอบคุณแบบวันนี้มาก ฉันเองก็ชอบตัวเองวันนี้มากๆเหมือนกัน Oh, I love that. Can they cuddle? I really wish they would. แล้วก็ชอบเธอมากๆเลยด้วย ผมเพิ่งเคยมองหน้าคุณใกล้ๆแบบนี้ ตาคุณสวยเหมือนกันนะ This shot, sweet lord. Also, him with these สวย contacts. ละ Stop. Don't. Don't. Come on, เค camera. ยมีแต่คนบอกว่ามันน่ากลัว มีเสน่ห์ต่างหาก No, they're great eyes. Oh my god. ยกให้เธอ They're so sweet. ตรงนี้ก็ด้วย คุณที He's so cheesy, but in the best ways. เราลองมาคบกันดูไหม
อะไรนะคุณ ฉันอาจจะมีงานที่ค่อนข้างรัดตัว แต่รับรองนะว่าจะดูแลเธอให้ดี ไม่ว่าเธอจะอยากทำอะไรที่ไหนก็ขอแค่บอก ฉันจะจัดการให้ เธอชอบทำงานจะไม่ขัด จะปล่อยให้เธอได้ใช้ชีวิต แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะ อาร์เซนี่จะไม่ทำให้ชีวิตของเธอต้องวุ่นวาย โลกที่ฉันกำลังจะสร้าง มันจะมีแค่เรา2 คนเท่านั้น I thought he was gonna say, "Can you be part of that world as well?" ฮาร์ดเซลเกินไปไหมคุณ นี่ยังไม่ได้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะ Ask ถ้าเธ him. อคบกับฉัน Oh. ฉันสาบานว่าจะรัก ดูแล และปกป้องเธอกับน้องเธอไปตลอดชีวิต ผมว่าชาตินี้มีถึงเมื่อไหร่นะ ตราบเท่าที่ฉันยังหายใจ The caressing of the forearm too. I love them. Sound. It's so silent. Ooh. Ooh. This is Twin song. It's the hands on the waist for me. Sweet Lord. I'm getting flashbacks to Never Let Me Go. Was it episode 7? His ears are turning brown. I mean, it's episode 7, so like we only have 3 episodes left, so like if they were gonna do this, then me up for me. Ooh. They are. Can I say really quickly? Oh no, I'll say it afterwards because I don't want to ruin the moment. I'm not. It's not gonna ruin the moment. It's just gonna make you giggle. It can't be over. Oh. Cute! Now I'm having those pictures next to his bedside table. At his bedside table. He is out. Sleepy. Cute. Not ramen. ดุไหม ไม่ดุครับ หิวไหม Back at him. Oof. หิวครับ Oof. That's gonna be my background, even though it's an ad. Wow. Just like them being cutesy. นี่คุณคะเจ้านายของมิงเอง ได้พบกันสักทีนะครับ Tea! ฉันมีเรื่องที่ต้องบอกเธอ ตระกูลโชเฮก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตระกูลเลียของพ่อฉัน คุณทัดก็เป็นมาเฟียเหรอ รู้แล้วว่าทำไมความรักถึงอันตราย ฉันไม่เคยรู้สึกกลัวตายมาก่อนจนกระทั่งได้รักพีช คุณติดตรงไหนไหม ติดเธอ อย่าลืมนะ คนอื่นยังไม่รู้เรื่องเรา พี่พีท Okay, also. Okay, really quickly, I need to say what I was going to say in that scene in the bedroom. What is it with GMMTV putting our tall kings, our trees, and they're not even like the tallest of trees at GMMTV, but what are they, why are they always putting them in like, I mean, to be fair though, that's probably just because they're tall, so like the
people around them and just like what standard there is normal, right? Like they're always putting them in shit they can't fit into. Not because of not just the width of that bed, which I was okay with because I love to see them, like in my head I imagine them cuddling afterwards. But anyways, and I'm not a cuddler, but I love to see these two cuddle. But in terms of length, they look so pressed up against. I'm assuming filming wise, like let's take all the like beautiful rose colored like petals, everything we just saw, and just like really quick on a technical standpoint. I'm just like that probably was uncomfortable for them to shoot just because like the angles that they have to be in to get we can see the angles of the kiss, right? And the twisting of their bodies, but also they're not tall. They're like too tall for the bed, but they have to make it look like they fit on the bed good. And that's why they're like kind of crunched up, if that makes sense. You know what I mean? Rather than like fully laid out. You get me? It just, that's why. But I feel like we might see a little bit of a difference in it. Where they look a little bit not like it looks more comfortable. Not that they looked uncomfortable. I'm saying like in terms of like I feel like I would feel uncomfortable if I was in that bed. You know what I mean? Like if I was that tall. Whenever we get the scene of in the pilot trailer, I think, or in the official trailer, I think we saw them at Kunti's house at one point. So like obviously he's gonna have a bigger bed and more space. But other than that, the only other thing I was gonna say is like we always see them have the phones, but I have never seen anybody charge anything on any of these shows. I was just thinking that like because I charge my phone at night when I'm going to bed, or like before the bed I put it on the charger, and I'm like, why they don't even have like an outlet or you know what I mean, just the charger itself like sitting next to it. It doesn't have to be on the charger, but it's just little things that sometimes pop in my head. Otherwise, besides that, I loved it. I was not prepared. And you know what? Think I remember seeing T in the trailer, but I forgot that he was going to play the boss. And then we're finally going to see Mint. I'm hoping who pulls Peach into whatever room it is. I'm hoping it is Kunti. I'm assuming it will be. And are you guys suspicious of T's character? Do you think he is kind of weighing his options and seeing? Because I feel like because we know that Kunti's family is they are gun dealers, that we also have people that don't believe that his actual business is his actual business. A lot of people think it's the front. So I'm wondering if they sent this child in, even though he's quote unquote not with his family, to kind of like stake, kind of see if there's any weaknesses or anything like that. And obviously Kunti's gonna be afraid now because he's fully in a relationship with Peach. And so I just feel like obviously their emotions are going to be even more intense now, officially in this, since they're officially together in this episode. I really thought we were going to get Lupa finding out, but I guess she might find out in the next episode. She looked upset, so I'm assuming she's going to be upset because her brother didn't tell her, kind of a heads up, because like it is her boss. And technically it's his, well, for the time being it's his boss because he's a freelancer. But it's kind of shades of gray there, in my opinion. This was another fantastic episode. What I really, again, and I have been saying this from the very beginning, what I really love about this show and this series, the script writing is fantastic for this one for me. I feel like we get a good portion of comedy, a good portion of like romance. We get some cheesy dialogue, but dialogue that we love, that I feel like we would probably say later on. The like filming of it and the editing is fantastic, but I also really love this like roller coaster, like obviously we all talk about, and we like that's mentioned mostly when we watch the series, is people talking about the like the comedic portions of it, right? Or like the funny scenes, because Pawn is just killing it. He delivers every line fantastically. But I think what I don't see enough of, and we do have a good amount of people, but I just don't see enough of, we have to praise these soft, more serious moments, because they
not only do they give us the comedy and the fun and the romance, but they're giving us very like they're taking serious subjects and doing a really good job of doing the like I don't want to say dramatic because I don't think it's like it is a dramatic scene, but I don't think um like it's overblown. Does that make sense? Like they really have like a heartfelt way of introducing moments for us. Specifically because Peach is it's kind of almost like the way it's presented to us is the way he is as a person, the feeling he gives as a person. Like it's a little bit of like sadness, but a little bit of like softness in a way. I don't know how to explain what I'm trying to get at, but if you understand me, then you guys get what I'm trying to say. But yeah, that for me this episode, I think my favorite scene is it's a toss up between the scene where they're sitting in the playground having the conversation of like, what do you think now that you know like the real me or my real life, you know? And Kunti just being very much adamant of like, how are you? Are you okay? Are you tired? Just really questioning how Peach is doing. To the moment of when they get back to the home and him being like, I want us to be official. Can we be official? Like, let me take care of you. Let me relieve that stress. And, you know, kind of like massaging the worry lines right here. Like all those lovely moments is those are my favorite. Those are my favorite. And I just love that we get to see him really Peach really breathe in this. And I told you guys before, I think I get so adamant and talk so much about the series afterwards and kind of go over little moments throughout it because I really loved this novel. I really did. And I'm loving the series just as much, if not more, because of the way we're being introduced to things. I just really enjoyed it. I think it's one of my favorites of the year. If not, it's definitely in my top 3. Like right now in my head there are 3 series, and I'm sure I can take it back, but there are 4 series. Let me rephrase that. There are 4 series that I have been loving wholeheartedly, and Misate no Kunti is definitely very much on that list at the top. Not only because of everything we're seeing, but or not only because of the cast is what I meant, but I really just love the writing of this one. I really do. And so I want to, you know, give a shout out to the screenwriters and to the directing team and the editing team and the cast and the crew because they're really fucking going for it and they're doing fantastic at it. Yeah. I wasn't expecting to cry in this episode. I wasn't expecting Peach to get me there, but he really did. I was expecting to laugh with Kunti's craziness and goofiness, but also I love how heartfelt he was in this and how he really expressed himself and how he just loved him more. Like I really enjoyed that. I also really love I had to say I really love Milk in this episode because he's just like I love that he's more a little bit I feel like he's from the very first episode to now I feel like he's a little bit more vocal of being like, don't do that, you can't do that, like, oh sir, hello, get it together. I love it. And you know their friendship comes that way, so I'm really happy to see that. On a side note, I also really like in the ad at the very end our like cookie clip where he's looking at the photos. I love that. I'm like, yo, release the photos because they obviously developed them. Kunti and Rome like napping together is the cutest fucking thing I've ever seen. I'm hoping we see Rome one more time in this series before the finale. I'm kind of bittersweet that we only have 3 episodes left. I feel like something might happen in the next episode to kind of like rock the boat in a way, but I don't think with this series we're gonna have a moment of like, you know how we always have like the dreaded episode 11 where like there's like a breakup or something like that. I don't really feel like I'm getting that in this series. I think that's just gonna be more of intense. Something else is gonna happen. I definitely think Look Pub in the next episode is gonna obviously find out, and I'm hoping a specific scene from the novel does happen in the series. I think we're gonna get there's 2 scenes that I want in this series to happen so bad. And I'm hoping we'll get it. I think we will. I think for sure. And then
The only other thing I want also as well that I think, or is just a theory, not that I really want, well, I do want it, but I think it's a theory for me. I think we know how Kunti likes to spend his money, and I think likes to spend his money sometimes on like ridiculous things. But I one thing that they didn't show that I'm hoping does happen in the end. You know how he was taking a look at all the kids in the orphanage. I wonder if he would be like a oh, what is it, what's the word I'm trying to use, where you donation, like a donator for it, and to kind of help like upkeeping so that the kids are provided with a little bit, like, you know, with whatever they need, anything to kind of like relieve stress on any of the people around them, but also just to kind of, I don't know, just some of these kids, especially the kids, like he said, that were like that came from families of his that were abandoned, things like this. Like all these poor children like need support and love as well, and like this would be a good place for Kunti to like. I wouldn't, if he was like threw money at it. I love it. I also really love that he was like, let's go back. Like I enjoyed myself today and I enjoyed being there. I'm sure I just love seeing his progression from the very first episode to being a little bit selfish, which he still is, to being who he is now. And same thing with Peach being a little bit more quiet and reserved to being a lot more open. And kind of enjoying Kunti's like extreme behavior, but like goofiness. I like, oh, the little smile when he saw the tattoo and he was just like drinking the coffee that Kunti got him, and he was just like looking at the window like, this crazy ass man that I fell for. I love it. I love it all. There's just so many moments in this series that I enjoy. I'm gonna stop rambling now because it is a time for me to go do something else. I will be doing the OST for Puin once I get back, so you guys will get to see that come out pretty soon as well. I'm very excited for it. You guys know I really enjoy the OSTs that have been coming out for GMMTV for their series. And I really loved Pawns. I'm very excited to see what the MV is gonna look like for Puins. If we're gonna see anything in the background or something like that, like I saw in Pawns. But yeah, you guys let me know your thoughts and theories. What was your favorite part of this episode? Please let me know. Oh my god, the kissing of his forehead after he like massaged it. Ooh. Death. Also, we need to give PX and this production team and this crew like so many like allocates and like clapping the hands. Yes, because they're doing the damn thing. I really love the color blue being a standout in this episode. I'm trying to think if there was other colors in the show that were standout, and I think at one point we had like a greenish. I think it was like in the first episode. Probably, but like the amount of blue in this and the brightness that they use, I love it. And I do know like he likes to do like almost like color theory for each episode. I know he did that in vice versa, and I feel like we do get that, so I really enjoyed that. I also need this merch ASAP and the DVD box set, please. GMMTV, please. Let me know if you guys are with me in the comments. But yeah, let me know your thoughts, your theories, your favorite part of the episode. Did you scream as much as I did? Did you get secondhand embarrassment? And did you just enjoy it overall? But that's going to be it for my reaction to episode 7. We can't have 3 more. Episode 7 of Misate no Kunti. And I will see you guys next Saturday with episode 8. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching, and a happy holidays.